Dobrodošli u 2019. godinu i dobrodošli u naš novi klip. Ćao, ovo je Cyberuni, ja sam Olivol Gaming iz Game Centra i pre nego što pređemo na novi klip, špice. Nismo bili sigurni kako da nazovemo tačno ovaj video, ali jedna od ideja je bila The Story of My Life. Ali ime zapravo toliko nije bitno. Hajde pogledamo kompilaciju svih storija koje smo napravili u 2018. godine. Da. Yes. Imali smo podosta storija pa smo ih zato podelili u nekoliko kategorija. Prva kategorija će biti igrice. Igrica je, možemo da kažemo, bilo mnogo u ovoj godini, pa hajde da pogledamo neke od najboljih. Nemojte zameriti na bangavoj rezoluciji. Ja ne mogu, ali znam ko može. Lara Croft, Shadow of the Tomb Raider. Znate zašto treba da dođete u Game Centar? Zašto? Eto, zato 4. Just because. Woo! A piece of candy. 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 Black Ops se prodaj! Ništa, moram da se igram s ovim dok mi ne dođe pravi u novom Farming Simulatoru 20. novembra u Game Centru. Stigao novi RDR2 u Game Centar, požurite dok još ima. Vidi kako ide. Ako već niste, obavezno lajkujte ovaj video i subscribe-ujete se na naš kanal. Zdravo, ja sam Oli, ovo je Čipe, mi smo u Game Centru. Ako dođete i kupite kod nas ovo, dobit ćete ovo. Ako kod... Specijalno izdanje Tekina 7 za kolekcionare, ako pozovete odmah. Dobijate i kocku Hilta! Začine da go. Usraće se od ovoga, pa sad. Brate, šta je najstrašnije od ovih igara, a? Zeba. Oli Bothrokan, imaš li novog Naruto? Naruto Shirobiri Strike! O, konnichiwa! Sasuke! Naruto! Lijepa moja, ko će sa mnom igra Farming Simulator, jeli? Bićo. 5, 4, 3, 2, 1... Srećna prodaja i kupovina Call of Duty Black Opsa, dođite u Game Centar po svoj primjerak. Ljudi, stigo raid. O, pozdrava! Peter Parker ovdje. Kupite moju igricu 7. septembra u Game Centru. Vidimo se. I kategorija broj 2, možda moja najomiljenija, zove se sport. A nadamo se da se vi bavite nekim sportom sem ovog sporta. Samo u Game Centru NBA 2K19. Priprema se Vuk. Spušta loptu na teren.
Dennis Beckham! Dennis Beckham! Tri igrice za 4000. Treća kategorija se zove turnir. Mi smo sa komšijama iz Good Game igraonice organizovali 2018. godine turnir u Tankićima, World of Tanks, i turnir u PUBG-u, pa ajde ovo malo da vidimo kako je to bilo. Znate šta je sve ovo? Ovo su fenomenalne nagrade za najbolje od vas u World of Tanksu. Prijavite se još 24 sata do isteka prijava za turnir koji se održava u Good Game igraonici. Očekujemo vas! Kapiteni Ljopci, molim! Kaže kolega, kad spusti glavu krenuli smo, što znači krenuli smo, evo nas ispred Good Game igraonice i Game Centra u Novom Sadu, uskoro PUBG turnir i live na Game Center YouTube kanalu. Da, znači, zato svi begaju. Ovo je ušao. Ovo je gitar hero. Četvrtu kategoriju bismo posvetili Gamesconu, a sada ćemo vam pokazati mali delić atmosfere sa sajma da vidite kako je nama bilo. Ali nemoj zaboraviti onaj specijalan giveaway za PlayStation 4 konzolu. Brate, upecao sam se na trast. Presveti predprogrami Olivulfije, u ime Game Centra Kadije ima nosi ovu konzolu za giveaway. Game Centar pomilo, Kategorija 5 se zove akcija. A mi da vam kažemo, bilo je stvarno dobrih akcija. Azione! Nova akcija u Game Centru. PlayStation 4, 3 korišćene igrice za 3000 sa liste. Vozački klub. Krvavorođeni. Teška kiša izvan dve duše. Dozore. Neucrtano 3 Darkova obmana. Izaberi 3 za 4000. Zdravo, ja sam Matthew Editore da Game Center. Ako budeš pravi asesin, hoćeš kupiš Origino. Ako nećeš budeš Origino, onda kupiš Odiseju. Sad izvinite, moram da ubijem neko. Zbog velikog interesovanja produžili smo akciju koja traje i još dok ima igara. Požurite, 3 za 4000. Danas na meniju Far Cry 5, fenomenalna cena, na akciji sa 8.990 na 5.999.
populacija, ugrožene vrste, samo još nekoliko jedinih i ostalo na svijetu. Ne to. Govorim, ovo me pocenio 39.000. Akcija u Game Centeru, ako kupite Red Dragon Rib, dobijete... Hajde prespijete ako niste znali. Fortnite privezak! Veći ili manji? Manji, samo manji. Nema veze što pada kiša, dođite u Danila Kiša, cene su ekstra. Samo u Game Centru za 3.999. Do kraja nedelje, preko sata, Draganove loptice, borci Z. Ima u FIFA 19, ima kako nema. Gadovar, bog rata, Tjekrev 2, što kažu. Senka, skrnavačice, nova akcija, svoj pop u Game Centru, svoj pop za PlayStation 3 korištene igrice za 1499 dinara. Idemo, kupujemo perije, ne, to sutra. Korištene igrice. Sljedeća kategorija je posvećena giveaway-evima. Nadamo se da nas pratite i trebalo bi da nas pratite na svim našim društvenim mrežama kako bi vi bili potencijalni dobitnik na nekim od naših giveaway-eva koje ćemo i u buduće organizovati. Specijalno za vas iz Game Centra, novi giveaway, žuta žirafa! Za vas! Genesis, mehanička tastatura! Joj, Game Centre, pokloni mi gamepad. Pozdrav svima! Pratite nas obavezno, sutra objavljujemo novi giveaway na koji možete osvojiti Red Dragon Orjena! Nova RGB svetleća podloga koja može biti vaša, izvlačenje je u ponedeljak u 16 časova. Ako već niste, obavezno lajkujte ovaj video i subscribeujete se na naš kanal. Hej, pozdrav svima, novi giveaway je u toku, u petak je veliko izvlačenje. Obavezno pažljivo pročitajte sve uslove da biste ispoštovali to i bili možda potencijalni dobitnik ovoga. Kao što znate, u toku je još jedan giveaway za 3 puta po 2 karte za Gamescom. Ono što treba da uradite je da nam pomognete i suzite nam izbor, malo lajkujte te komentare, ima dosta kreativnih. Mi još treba da se odlučimo i danas ćemo objaviti tačno ko je pobednik. Zatim, Game Centar izvlači dobitnika PlayStation konzole. Ukoliko niste uspeli pogledajte, ja sam taj lik. Ja izvlačim PlayStation 4. Nedelja, 13 časova, Game Centar štand, obavezno dođete tamo, izvlačimo PlayStation 4. Obavezno zapratite Game Centar zato što radi giveaway za Sony četvorku, znači braćo, ako ćete da oplikate, morate da ih zapratite na Instagramu, lajkujete sliku, ostavite komentar i izvlačenje sutra ako hoćete da osvojite svečno. If you wanna get Asta, you must act faster. Prijavi se na giveaway. Imaš još danas jer sutra je izvlačenje, ja se već spako spremio sam sve brzo ljudi. Ovo nam je zapravo i omiljena kategorija, a zove se Pevali smo. Pevali smo! Razer, Black Widow X Chroma. Ne verujem ja u strečove, ni providne selotejpove. Kad mi selotejp i jednom slome, ne lepi ga nikome. Oho. Odiseja, dođi u Game Centar, uzmi Odiseja. Kada padne prvi sneg, kada ajoj, ne mogu bez tebe,
Ajuj, PlayStation moj. Ali ovo nije story, ovo je post. Dođi u Game Centar i budi nam gost. Aha, gdje? Posljednju kategoriju smo nazvali random. Tu zapravo spadaju istorije koje nisu spali u neku našu prošlu kategoriju, ali mi ih mnogo volimo. A i nisu baš smeće. Dobar dan, izvolite. Nova godina. Izvolite. Pazite stepeni. Olivusane, da li znaš onu dobru japansku poslovicu? Poslovicu, kako ne bi znao? Sine čipane, da li znate da su dobre Razer ornate? Buče, ajmo da ti mi dodaje ovu Red Dragon bodu. Ne smijem. Što? Imam miševa. Ova stolica vozi sama. Sve mogu da se mogu. Ovo je PlayStation 3, imamo samo ove u ovom izgledu. Zapratite 10 komada, zovte neko ko se nije prepratio. Pored storija, želimo da pozdravimo i našu ekipu koja se nalazi u servisu, a ne možete da verujete šta su oni sve popravili. Svaka čast, odlični momci. I okej ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Nadamo se da vam se dopalo, jel? I ako se niste već subscribe-ovali na naš kanal, sad je trenutak to da uradite, sram vas bilo, jel? Pa se vidimo u sljedećem izdanju. Ćao! Snimaš, baciš meni, ja bacim Maru i to da se vraća u nazad. A?